Sound check. Sound check.
Ginutamang Jesucristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyagon ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, maya pa habak kay po, at gaganahan tayo pinpungeni, San Mateo, ing metong karing apostol ng ginuot, at sinulad king metong karing ebanghelyo, ing ebanghelyo pangkang San Mateo. At yan naman po'y San Mateo, yung gewarang, siyempre, patron daring sablang accountant at daring manyang ilbis. Nya pangaditala rin taga BIR. Mabahiting obrado. At bang katabebe tayong matampang pagmasusyaniti, amin ang talapat sisyon ding kasalanan tamot manyad tao at pakalulu king apong Ginoo. Ika metong mong Diyos, at ipa ring sablang tao, Ginoo pakadulo. Ikang dinatang banausan ding makasalanan, Kristo pakadulo. Ikang makabukod akalam, king balang tao, Ginoo pakadulo. Ing Diyos, sa may paintutu pakaduluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie, alanganga. Amen. Sa banwa, kapayapan ka ring taong kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king pekamata sa banwa, kapayapan ka ring taong kayang kaluguran. Ginong Diyos sa rining banwa, Diyos ipang mayupaya, sa samban pasalamatan, parangalanda ka, sa samban pasalamatan, parangalanda ka. Ligaya king Diyos, king pekamata sa banwa, kapayapan ka ring taong kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king pekamata sa banwa, kapayapan ka ring taong kayang kaluguran. Manalangin tamo. Oy paning pakalulu, pinili me, ing metong talapan yung ilbis, ing na Mateo. Ban makirake king dangalan ding apostol, kapamilatan ding kayang alimbawa at panalangin, sa pan mo kesa ng tuki kang Kristo, at manatiling tapat king kaya kang kasaywan. Itihadwan mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Ako ang makasukol king uli ning Ginoo, makisabi kong mayap kaya kayo, king mibyebiya ko sana, agpang king sukat dang daptan, ding inawas ning Diyos. Magpakumbaba kayo sa maganaka, mapibabata, at misaup-saup kitmuan lugod, king metong at metong. Pagkapilitan niyong papanatilyan, ing pangametong ay bat king espiritu,
king kapamilataning kapayapan, abubuklod kaya kayo. Metong yamo ing katawan, at metong yamo naman ing espiritu. Antimo, nung makananong metong yamo ing kapanayan, akya kayong kayawos. Atin mong metong agino, metong akasalpantayanan, at metong abinyag, metong yaing Diyos, at igpatayangan. Yo ing makiupaya, darapat king kapamilatan daring sabla, at manatili karing sabla. Ing balang metong kaya katamo, mi pagkaluban niyang makabukod akalam, agpangking sukad apagkalub ng Kristo. Ya ing migkalub-kalam karing tao, pigkalubya karing aliwa, ing maging apostol la. Karing aliwa naman, ing maging propeta la. Ding aliwa naman, ing maging talapanaral la. Pastor at talaturo. Depat na iti, ban isa dyan la ring sabla. Sablang may pili king kasuywan, at ikasulong ning kayang iglesia. Ban kanita, itamong sabla, misasan metong tamo, king pamanyal pantaya, at pamangilala king anak ng Diyos, at maging ganap ing kaya katamong pangatawo, agpang king pamakiwangis tamo, king genapa ng Kristo. Ing amano ning Ginoo. Ing mensahira kakablas karing sepo ning yato. Papasyag ning banwang maleparan, ing dangala ning Diyos, pakilala ning sikluban, ing keyang depatan. Ingaldo, babalita na iti, king tutuking aldo, at ing bengi, pabaluna, king benging tutuki. Alang amanong sa salitara, ni siwalang dindam mukarela, makanyan paman, king mabilugayato, kakablas ing siwalara, at karing sepo ning yato, ing mensahira. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pupuryanda ka, O Diyos, kikilalanan da ka, anting Ginoo, ing maligaya mong kapamisanan, ding apostol, parangalanda ka. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king may pabalitag pangkang San Mateo. Kabang maglakad di Jesus, ikit ning meto nga talapanyingilbis, amilagwan Mateo. Makaluklukya king kayang opisina. Nga nang Jesus kaya, tara, tuki ka kanako. Agad-agad, tinalakad di Mateo at tinukiya kaya. Inyang Jesus, kasalukuyan ng makipangan keta kari Mateo, at ilo naman karin ding dakalatalapan yung ilbis, ampong ding makasalanan. May kisulula kaya at karing kayang alagad. Ding mapila na parisew ikit dayti at ngarang sinabi karing kayang alagad. Bakit makisuluya karing talapan yung ilbis at karing makasalanan? Ing kaya kayang maestro.
Dindan ng Jesus at nga na may kibat. Ding taong alang sakit, lamangailangan doktor, no ne reta mo nga ting sakit. Ila ring mangailangan kayo. Pag-aralan nyo nung nanong kabaldugan, inganti kaniting kasulatan. Lunos ing buriku, aliway sakripisyo. Pablasang eko dinatang para ausan ko laring banal, no ne ring makasalanan. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Mayroon pong istorya, ang mag-asawa pinoproblema ang kanilang isang anak na lalaki na bata pa lang, mag-high school pa lang, pasaway, matigas ang ulo, at medyo nasasama na sa masamang barkada. Kaya naisipan nilang ipasok sa seminaryo ang kanilang anak. At nakipag-exam po ang kanilang anak sa seminaryo, pumasa naman. At yun, nakapasok sa seminaryo, yung kanilang anak na pasaway, ang kanilang anak na matigas ang ulo, at loko. At sa awa ng Panginoon, after a year, lumabas na may bata. Pinalabas na yung bata kasi nanggugulo sa seminaryo. Kasi mahirap na isama siya sa mga batang tulad niya na nagdadala ng masamang impluensya, bad influence. Kasi naman ang seminaryo hindi naman reformatory. Noon po meron akong isang sa EMDC. Ina-apply niya yung isang lalaki na may asawa. Mabisyo yung pina-applyan niya. Meron pang number 2. Baka Father, doon po siya magbabago pag naging EMDC. Sa palagay niyo po, magbabago pag nakasama niyo itong mga lalaking ito? Baka isang beer lang ang iniinom nito, baka 10 beer na ang susunod na iniinom. Mahirap yung ganon, di ba? Di ganon. Umuobra. Hindi rin reformatory yung EMDC. Na pag pinasok mo dyan, after a month, banal na siya. Magbabago na siya. Kaya ito pong ginawa ng Panginoon kakaiba talaga. Siyempre meron siyang core grupo, yung mga apostol niya o disipulo niya na sumasama sa kanya. At talaga na yung mga tinatawag niya kakaiba. Yung isinasama sa kanyang grupo pwedeng reject. At dito nga po isa ay si Mateo. Isang notorious na makasalanan para sa mga Hudyo dahil nakikipagsabuatan, nakikipagtrabaho sa Roma. Naniningil ng buwis. Sa mga Hudyo po, yung mga naniningil ng buwis ay mga taksil sa kanilang lahi. Pero pa siyempre sa masamang reputasyon ng mga naniningil ng buwis na gumagawa sila ng pagkakaperahan, na may pandaraya, may panloloko. Kaya ito yung pwedeng image ni Mateo. Kaya he was branded as one of the sinners ng panahon na yon. Pero sinama siya ng Panginoon. Hindi ba natakot ang Panginoon na yung mga huli niya mga notorious na makasalanan? Paano niya pagsasama-samahin yung mga ganyang iba-ibang ugali na may ganyang karupukan at kahinaan? Pero anyway po, alam po natin ang nangyari kay Mateo. Nagbago at tinalikuran ng masamang buhay. At dito po natin nakikita the transforming love of the Lord. The powerful love
of the Lord. Ang pagmamahal ng Panginoon ang nagpabago kay Mateo. At how many times na narinig po natin yan kahit sa mga mag-asawa. Marinig natin kung paano ang yung dating lalaking mabisyo, napangasawa niya to dahil nadama niyang pagmamahal ng kanyang asawa, nakuha niyang talikuran ng kanyang mga bisyo. That's the power of love. At buhay din po yan sa pagmamahal ng mag-asawa o sa asawa. Actually, buhay yan sa buhay ni Monica, ang malalim niyang pagmamahal sa kanyang anak ni Agustin, kay Patricio, sinasabi natin sa panalangin niya, pero that's the power of love. Ang pagmamahal ng Diyos na buhay sa buhay ni Santa Monica, si Monica. Kaya ito po, para sa atin, ang sino mang makaranas ng pagmamahal ng Diyos, hindi pwedeng hindi siya magbago. Hindi siya pwedeng hindi talikuran ng kasalanan. At ikambyo ang buhay niya para ito'y isang maging lingkod ng Panginoon. No? Tandang-tanda ko po yung aking tito. Meron akong mabisyon tito. Nasama siya sa Couples for Christ. Kasi may asawa, nasama sa Couples for Christ. At alam niyo, bigla po siyang nagbago sa pagsama niya sa Couples for Christ. Sa kanyang pagpapatotoo, at ako narinig ko rin sa kanyang bibig, dati akong Cupid for Christ, sabi niya. Ngayon ako'y Couples for Christ. Yan, ganyan. Ganyan po yung ano niya. Naranasan niya the transforming power of God's love. Iba pag tinamaan ka ng pagmamahal ng Diyos. Kaya ngayon ko po binabalikan nung ako'y nasa seminaryo pa. Binigyan kami ng psychological test. Hindi ko makalimutan yung mga isang tanong, no? Kasi mayroon na tanong doon, bakit mo gustong magpare? Sabi niya, no? Tapos mayroon mga ganyan, kagustuhan ng mga magulang mo, ganyan, no? Naranasan mong pagmamahal ng Diyos, ganyan. Tapos yung pangatlo, gusto mong paglingkuran ng Diyos, ganyan. Ngayon ko po na binabalikan, kasi ang sagot ko, gusto kong paglingkuran ng Diyos. Pero mas malalim yung naranasan kong pagmamahal ng Diyos. Kasi doon nagsisimula. Hindi sa gusto kong paglingkuran, hindi. Dapat magsimula sa you experience God's love. At yun ang simula. Dahil dyan, maraming magagandang mangyayari sa buhay natin once we become aware and we really felt God's love. Tulad ni Mateo, maraming magagandang bagay ang magagawa ng Diyos sa atin. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa Panginoon mga kaibigan, tayong lahat na tinawag din ng Panginoon sa buhay na banal, sa buhay na paglilingkod sa Kanya. Tayo rin ay pinapadama na ang Kanyang malalim na pagmamahal. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, papamungan mong dakal, ing kekang asikan. Ing Diyos, paralayasan ng dakal ang mangayap apari, brothers at madre, at antimurin, mangayap alay kong apostol, king pupul ning Santa Iglesia, ang maging asin ning labwad at suluning yato, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang pari, ila sana, kalupa ning Ginong Jesus, ayawos do kapanamdaman, ding palpikasala,
barong apatawaran ang kasalanan, at pakitlasanang makapasubaling pamaningat, karing daralan miyayaliwang uring kalungkutan, ipanalangin taking Ginoo. Para karing kaya katang kayanakan alalaki at babayi, itanamnesa ning Diyos, ing binining bukasyon, karing karelang puso, akilala rasana, ing kayang awos, at pakibatandang mitmong kaya panalug, ipanalangin taking Ginoo. Para karing sablang inawos ning Ginoo, kapilan man sana, maging karapat dapat la, king karelang banal a kasuywan, at para karetang ginulot, manakit lasanang kapayapan, king pakalulo ning Ginoo, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginoo, mananasanang ingno na Birhen Maria, ing reynaring apostol, maminatan niya harapan ing kekang trono, ban mirinan keng dakal abanalapari, religyoso at debotong apostol laiko, tiyadon mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Gamat mi daralami ay ningkeke sarili baboning altar ning yemi pabanalan mo sa duwan mi walang paninap pangisnawami balang isipan at daptan balang kaburyan at kapagnasan balang lugod at pakaman Gamat mi daralami ay ningkeke sarili baboning altar ning biyemi pabanalan mo sa duwan Manalayin kay pakamarang kapatid, banting kay katamong dam matanggapi harapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Oy paming miglalang, tanggapan mo rin ng panalangin at ay na yampang mi kaniting kapesa ng San Mateo. Manatili ka sanang mamantabi kay kami, king lugod mo, kabang pasik nangan mo yung kasalpantianan, yung kaya kang iglesia, kapamilatan ng pamanaral, din kaya kang apostol, tingan na doon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Yung ginuma natili kaya kayo, yat nayo rin puso yun. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tama. Tunepin, karapat dapat at maturid, ing pasalamatan da kang paratit numang karino pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. Ikay nga nangangang pasul, aparating mamantabit dilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mo kami at parating ipaglualo. Gawan mong pastul ding kawan, ban makirake king obra ing kekang anak, at ibat king kabilyan da karimban mo, paano ba yung dake pang ining kasalukuyan. Ulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel karing banmo, daralit mi kekang ligaya, lantok ng ngaming babye, kapurian kekang. Banal, banal, banal yain Ginoo, Diyos mayupay.
mipnuying banwa, ting labwat king kekang ligaya. O sana, king kakatas-katasan, nuaning daratang king lagyuning Ginoo, nuaning daratang king lagyuning Ginoo. O sana, king kakatas-katasan, nuaning daratang king lagyuning Ginoo, nuaning daratang king lagyuning Ginoo. Tunay kaping banaloy pa, ikay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, manyarilang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Baya may daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, kaya pasalamat siya kaya ka. Pira, sunod binyenay ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kanan niya. Itiing kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyening kalis, kanang kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti ko nga minum ko kaniti, iti yung kalis ng kanakong daya. Hing daya ning bay tarang hanggang tipan. Ami bubuo para kaya kahit para ka rin sablang tao, ban kaya may patawaran daling kasalanan. Tapos niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo metea, Cristo sinublia, me bien. Cristo datang ya, pasibayu. Yang ini gaganakan mi pa, ing kamatayan at pamanyab di na may biyaning anak mo. Daram niya kaya kay ting tinapin ing biyating kalis ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan may uib pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Metoyato, ban may ganap ya kinugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatad ming Pepay Nawan at maninang subling miye, ading sablang mayang unabye, lalong-lanay Cesar. Tanggapan mo ang sana kay maligay mong harapan. Pakalulwan mo kaya gawan mo kaya ang karapat dapat. Magkamit king biyalangang, ban kaya ba ng Maria, ing birhenin doon ng Diyos, kambi ng San Jose king esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Amen, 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 amen. Ngayon manalang tamit mong kapaniligan na lugod, king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katama.
isulip antibanwa mi pamintuaning lumo ing kakanan mi King Aldo Aldo ibiemu ke kami King Aldo ngeni amponi patawad mo ke kami ding salami ke ka anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami mga emuke pay Saul king tukso nune ikabuski maro. Igawis mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasopan ni kaya kang pangalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming tadapang abos. Uling kaing kayaryan ating kayupayan ating ligaya manggaman king alangangga. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mo sana babalikdan ing kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alangangga. Ing kapayapan ing ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Ing may kakapatad, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po. Cordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ni yatu pakaluluan mo kami Cordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ni yatu pakaluluan mo kami Cordero ning Diyos amilalako king kasalanan ni yatu ibiemu ke kami ing kapayapan ibiemu ke kami ing kapayapan biemu ing kapayapan ibiemu ke kami ing kapayapan biemu ing kapayapan. Ngayong malugod at maganakatang Ginoong Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, noon tamang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginuek matampang tanggap kaya ka, tapos siya kesmay nga mana mo, kumayap na.
Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod mo at lingap. Salamat, King pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Para King biya pigkalog mo ke kami. Pamangan mi aldo babyemungan. Tuknangan mi malan mi nanuman. Ing kailangan mi. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod mo at lingap. Salamat, King pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Para karing pengarimi at kapatad, kamaganak at kasiping bale. Numan kabayating bubuat, maging mayanan ting patpat. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod mo at lingap. Salamat, King pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Siklod namo po. Orasyo Imperata para King Kapayapan. Itamungan po. O Diyos, igpami nga tsubanwa, ginuning kapayapan at katuliran. Mapakumbaba kaming lalapit arapan mo, kaniting panawuning misusubing kagutgutan. Karimpi sa sabyan politika ning dayat malat, kaniting kaya kaming dake ning yato. Karing may nga labas sa panawon, papanitilyan mo ing kasalpantayanan mi keka, anting meto nga bansa. Ing kasalpantayanan mi, king ganaka at kayapan mulog, yang may nga bus alang kasasagkulan kaya kami, karing mi kakarakal akalamidad, apepasari ning ketubuan. Antimurin karing sagkul agewaning tao, kaya kabaning istoryami anting bansa. Iligtas mo kami, O Ginoo, iba't king makatakot at dalumdum ning gera. Pakiramdaman mo laring panigapumi, ngening daralong kami keka. Pakaluluwan mo kami, O Ginoo, anguwan mo kami, iba't karing persaning dewakan. Amitatake king karokan, karing pamuntok ning yato, uling maniwala kami, ela tao ring kalaban tamo, nune espiritu lang pamuntok, ila ring at tsuking kayo pa yan, at ding talapanibala na ning karalumduman, ang mag-ari king yatong iti, ding espiritual akawal ning dewakan, king mabilugayato. Ipanalangin mila ring pamuntok ming mi panibalan, gawang masakit na desisyon, para king bansami. Ipagkatiwala mila ring kapanayan mi keka, pati na yung paintungulan mi. Layon manigapuking pamamatawad at pakalulumo, karing penandit, apawuli ring takot at suspetsami, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning eustong pamangampi,
at pamikasama karing aliwang katutubo at lahi. Taimtim kaming magparalumpo kaya ka o Ginoo, king gawan mo kaming kasangkapan ning kapayapan mo. Nungnu ka rin ing pamikasama, yatadmi ing pamikalugod. Nungnu ka rin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nungnu ka rin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nungnu ka rin ing kasiranlog, ing kapanayan. Nungnu ka rin ing karalumduman, ing sala. Nungnu ka rin ing kalungkutan, ing tula. Iti adwan mi king kapamilya taning Ginoo ming Jesucristong anak mo, ang mabibye ang pomagari kambe mo, king kameto nga ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Birhen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica at San Agustin. Talakad tamo po. Manalangin tamo. Oy paming malugod, kaniting Eucharistia, may kirake kami king tula, ning kaligtasan, abalo ng San Mateo, inyang tinggap ning mabilog a puso, ing anak mo. Mananasan ang iting pamangan, pasik na nga na kami kang Kristo, at dinatang eba na usan ding makatuliran, nanering makasalanan, papunta king kaligtasan, ing kayang kayarian. Ano nuya mabibi at magari, manggaman, kapilan. Ing Ginoo manatilia kaya kayo, bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintuto, ing impa, amponing anak, amponing banal Espiritu, mayari ng kakatang kapag masusyan, o meta nang iniluguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Takal po salamat, may poras, gandang araw, marami pong salamat. Miras na o bininyagan, ing pamikawanitangan, bendisyon ing Diyos lawit nuan,